Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:57 aton nga oras, ha. Standby sa iba pa naton nga mga balitaan. O, ila gid kita nga masayran duna kon ano rong update sa ratong tatay nga ginkulong to kahapon sa Kalibo PNP o kusang gabii. Anang unga na-involve sa pagpanakaw it motorsiklo, binayo na to. Pagkatapos ginmilinugay na pa aton nga mga kapulisan. Prangkahan. Prangkahan. Kay partner Dindo Biray sa mga taga Purok 4, sila Serna. Nagapa-shout out sa kay bossing na, ha, Ronnie Panadero. Sausa family, good morning man kinyo ina. Aton nga mga friendship. Pasensya, naduea kita, by the way, aton nga live stream, pero nagbalik naman, no? May mga kuwan eang kita ngara. Nano abi matuod, maabo man nga nahangawa, kon mag-brownout abi halimbawa, wa man dayon it naya nga signal. Ay, siyempre, matik man, duyon abi nagakonsumo man it kuryente. Pero manghisayod kita abi halimbawa, kon siin do dahilan o nano dahilan kon amat may brownout, kon amat nugay eang it bilinakal. Ay, kon amat matuod, may pagkaugot-ugot man kita sa National Grid Corporation of the Philippines, no? May pagka-abnormal kon amat rong operation. Dapat mangayo ngani kita kara ho, ay kon nagligad ngatong binuean, no, ginpaabot katon it mga friends naton sa Aklan Electric Cooperative paagi sa PHILRECA, no, nga anda kuno nga sukton do NGCP, mangayo sanda development kato. Dumduman ngato last year ngato nga sigeng brownout, brownout. Kagaeagan to ag fault sa linya it NGCP. Mga kasimanwa. Ngani nga literally, sukton naton sanda, amat duyon kakatabo, nano napabay-an ninyo ro mga equipments niyo una, et cetera and et cetera. Equipments, mga linya, nano napabay-an niyo? Masabat man lang karon sanda nga wa. Siyempre, basically, wa man it naganegosyo nga ginapabay-an ta nanda. Gapati man kamo karon nga wa ginapabay-an. May ina gid ta karon man iba. Ginanegosyo pero ginapabay-an. Simple nga mga sample, mga kasimanwa. Pero atensyon sa pila nga mga terminals naton it mga kuan una ho. Mga jeepney, van, et cetera and et cetera. Sorry sa mga nagapamahaw, insakto ang aton, ha. Mayad ta iba naton nga mga kilaga, naga-provide ana't malimpyo nga comfort room, ro iba't ana hay. Kon siin ta naagto anang buot kara. Prangkahan. Prangkahan. En punto alas 6 aton karon nga oras, standby mga kasimanwa, manumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamaruna. Maayong adlaw. Ako si Sherry Antuarez from Iloilo. Ano man ka-busy sa work, my friends and I always find time to bond and unwind. Nothing much has changed, except nga sa subong, mas ginahalungan na namon ang amon ikaayong lawas. I have my MX3 capsule, cholesterol and fat-free every day, and MX3 coffee nga high source ng vitamin C and calcium. I am glad that MX3 is with me to help me live happier with my friends. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products, ta kalidad, barato, ag manami nga frozen foods, usuyon ro tatak Navarra. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dot Warka Pahilanga para sa aton nakwentuhang MX3. No one can question a mother's love for her son. And this love is what fueled our MX3 believer nga si Fitzy Joy de la Cruz to open her own cafe to support his son, Kaiden. Being a single mom and managing the cafe is very challenging. Correct. So, having MX3 capsule as my business partner is such a big help. Bilib ako sa MX3 kay low in sodium, cholesterol, and fat-free. So, I know that I am in good hands. Wow! So, every day ka gid gali naga-take sang MX3 capsule? Yes, Miss Dot. Ever since bi nag-take ko MX3, bisan ano kadamo sang customers, at the end of the day, kaya ko pa gihapon mag-atender kay Kaiden. Bilib gid kita sa MX3, and for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyo pagpamati sa masunod naman na Kwentuhang MX3. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog ka eang. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Garcia College of Technology congratulates Engineer Brent Asher M. Gonzalez, PME, Engineer Alan M. Inocencio, PME, Engineer Christian Bon E. Meren, PME, and Engineer Edwin A. Tudo, PME, for passing the technical evaluation for the upgrading as professional mechanical engineers given by the Board of Mechanical Engineering, released by the Professional Regulations Commission. on February 13, 2025. Garcians indeed are bearers of excellence. Ang pinakasikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 6:10 sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Balik kita, mga kasimanwa, sa second part eon it aton ngara nga pag-ililiba, Martes nga edisyon, February 18, 2025. Sa mga ma'am and sir man naton una nga nagbugaw. Mga teachers naton, good morning, mga ma'am, sir. Sa mga wa pa nakabangon, hin-ano pa nahugat? Bangon, bangon, bangon! Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan man naton nga mga children, mga estudyante blues. Tama undong sinelpon, pagpaligos eon to pagpamahaw. Indi ta man dayon malikawan nga magkumparar kita, ah. Pero partly, mga kasimanwa, kay bukon man siguro it tanan. Kita man haeos nga mga ginikanan rong bagasugon. Amat nagmahaw ron aton nga mga unga. Di ba, kasimanwang Lisel Temporasa Tambong? Oh, good morning kuno, Ate Maria Lenny Rebito Imahe, Kuya Vince and family. Good afternoon po sa inyo. May ulihing tubo kita, indi man tanan. May mga kabataan, pamatan-on kita, indi man tanan. O, nga somehow nalihis gid-a sa kun ananong namat-an naton nga mga ginikanan. Puro eon lang social media, puro lang ML. Di baga? Kasimanwang Vince Imahe, bukon ta pareho sa atong panahon, no? O, kun indi man tanan hay aton abi ginapabugae naton nga nalampasan ta. Ro mga, you know what, daya abi ngara nga mga concern actually, nati-take for granted naton para katon bukon ta ra't balita. Sitwasyon it aton nga mga kabataan nowadays. Tan-awa kon may mga piyesta-piyesta, may mga okasyon, may mga binayle, may mga concert. Kon magpupanaw-panaw sa karsada, kon imo sin-unga-unga it manggaranon. Pero sangkiriti nga bagay, sangkiri nga challenges, pinggan pa ngani hugasan, nagaampo ko. Ay, Mariones de Garapones, kabataan ang pag-asa ng bayan, no? Prangkahan. Prangkahan. Sa minatuod ag prangkahan nga istorya. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Nowadays, kon madiparahan ta, maugtas kita sa aton nga mga children, indi malikawan dayon nga naisisingit naton do aton nga mga experience before. Kon naka-experience man, no? Maybe ro iba, wa man. Nagadaguok imo nga tiyan, bago ka makakaon, penalty anay para sa imo nga pagkaon, mga kasimanwa. Idto ka anay ho, pag-atubang anay to sa gusong, ag magbayo ka it paeay para nga may bugas. Oh. Grabe kalisod. Nagamiha-miha eon imo nga mga mata, ginagutom ka eon, mabayo ka anay it paeay sa gusong. Kon amat nagatagambugan pa kamo magmaeangho. Hinay-hinay kat ngami ay. O, batian ka't ginikanan mo kato, masakit ka pa. O. Makaron nga panyempo, hagos kaubuan ko aton nga mga pamatan-on. Ay, ginausuyan ta man abi it paraan, ida man kita nga, quote and unquote, makasabay sanda sa kon anano ro trending, maeuoy ka man sa imong unga nga katutan-aw nga wa cellphone, ag anang mga kaibahan, classmates, may mga cellphone eot. No? Mga panahon nga kita nga mga ginikanan nagtiis, literal ka nga nagasuea, kasimanwang Vince Imahe, partner, sir, it tuyo ag mantika. Pero ako bukon dako't komporme ka. Bukon dako't komporme karon. Kon tuyo ag mantika, mayad pang ginsanlag ko lang, agud manami-nami man ang kaon. No? Kon mabugtuan ka kato tsinelas, adto ka sa eskwelahan, gaumang ka usoy it alambre. Para nga magpadayon ka sa pagtikang nga nakatsinelas ikaw. Okay, ginhambae ko man na kabii, no? Pila sa mga bagay nga gintiisan it mga ginikanan, maybe until now, lamang indi eon gusto nga maeksperyensyahan pa't aton nga mga unga, galing ro problema, nami-misinterpret siguro. Okay? Nami-misinterpret siguro, mga kasimanwa. That's why, kon madiparahan ta, may mga pamatan-on, may mga kabataan kita nga sa andang murang edad, nakakahimo eot it mga kriminalidad. Prangkahan! Prangkahan! Mga kasimanwa, pares to sa natabo sa Nabas ay suno kay Police Major Hisulga. Minor man do suspek, Ginoo ko. Prangkahan! Prangkahan! Sa panan-awan pa pilang ka mga eksperto, ro lifespan it mga ginakabig na belong sa ulihing tubo, quote and unquote, no? Mas maganubo. Life expectancy. Okay? It tawo sa kalibutan. Ro masyado nga pagbabad sa gadget, mga kasimanwa, it iba naton nga mga inunga sa murang edad, ha? Saea ta man matuod. Okay? Saea ta man. Basta antigo magbuyot it cellphone, ginataw-an ta, ginapatan-aw ta't cartoons, ginapatan-aw naton it kun ano una, para nga indi kita maisturbo sa aton nga trabaho. Pero masaklap, indi eon hagos makagwa, makapainit-init. Ha? Made-deprive eon it vitamin D sa gawas. Oh. Humay, kinuskos nga niyog ag asin. Yummy! Ay, sa mga panahon abi matuod ngaron nga maeayo kita sa kabihasnan. No? Wa pa ta kato't mga Andok's, mga Mang Inasal. Wa pa't mga iced tea. Ay makaron ngani, o, ro aton man ngara nga kabuhi, ro literal man nga nagaamat-amat katon pahina sa aton nga immune system. Amat-amat katon tao it cancer. Ha? Baeatian. Di baea? Hambae ni kasimanwang Lisel, indi kami kato, sir, makahampang kon uwa kami ti, ano ra, tinipon nga tubig, kailangan puno gid ro banga ag magpangahoy pa anay kami para panggatong. Oo, no. Law-itan ka't ingkato, bakbakan ka't ingkato, daean kamo it hinampang, wa't sueod do mga tubian. Okay. You know what, mga makarayang eksperyensya actually is makabig naton da nga literal nga training ground. Ha? Kon magtrabaho ka sa ulihi. Okay? Busog baea pirmi ro imong dueonggan it mueay it imong ginikanan? So be it. Para pag-abot it adlaw nga ikaw magatrabaho, kon singgitan ka man it imong haslo nga boss, kapin pa kon may boss ikaw, bi halimbawa nga sambilog nga panig ro ana nga ginapatihan, "Sir, mana si kuwan to nagatinamad." Dumtan ka eagi. Okay eot-a ron, sanay eot-a ako sa baeay pa eang, puno eon pirmi ang dueonggan. Okay? Makaruyon baea nga sa imo mismong pamilya, kon amat sa sobra-sobra man nga disiplina kuno't ginikanan, nagaeain man imong buot. Pero kon imo ra to nga ginhuptan sa imong sarili, ag gin-convert mo sa isaeang ka challenge, magamayad ka gid sa ulihi. Prangkahan! Prangkahan! O, ari pa alin makara nga panyempo. Kon indi man tanan, kaibanan ko mga inunga, nasunggod rayon, idto rayon ma-report sa anda man nga kapareho it edad. Maggrupo-grupo rayon, mag-inistambay sa mga lugar nga malisod mo usuyon. Kon ano ro makita sa social media rayon, tugaron. Na, pati actually, ro pilang ka mga teacher sa pagka-cite makaron, naga-hands up. Indi ta katakod, nagasugid sa ginikanan. Mga ginikanan, pangabay, hambaga inyo nga mga inunga nga naga-drive it motor nga magdahan, nugay sa gipinaburhot. Kato ro panahon nga literal nga Diyos kon tan-awon ro mga teacher sa eskwelahan, ginanerbyos ka eot-a eagi. Wa ka't assignment, butang alima sa desk. Siin imo nga homework? Kon wa, hampakon ka. Malimpyo ing kuko, bukon. Butang-butangan dikaron, o. Hampakon dayon, kita mo. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Nahawag kita sa makara nga panyempo it mga kabataan naton. Indi man tanan, ha? Indi man tanan. Matter of fact, may mga bagay man kita nga nakikita before nga nagakatabo man makaron, which is paborable man kanda. Okay eang ron kon magbilinaktas aton nga mga inunga kon amat. Exercise man don. Ha? Exercise man don sa mga unga, bukon it puro nga sakay. Okay? Galing sa aton nga panahon, delikado. Abo abi nga mga ginasugid nga mga nagapamuoe-buoe kuno't mga unga. Kapin pa kon isugid-sugid man dayon, bisan wa't mga basis, nagpahadlok eon lang sa kabataan. Prangkahan! Prangkahan! Sangkiri pa eang kato ro saeakyan, bisan maglagsanay kamo kato sa karsada nga wa't mga brief. Indi eon makaabot sa baeay temprano kon magbuhi, mayawasan anay. O. Kon may humon to sa daean, parehas na hugom ko anang kili-kili. O, ro mga sakripisyo before nga naagyan mga ginikanan, kon kakon naila man ako, bukon it hambae nga ginapagutuman, kon kakon nga't maka-experience man kon amat it gutom ro mga inunga. Kapin pa kon bunga it anang katamad, sige, tueokon ta lang ikaw, bahala ka una. Indi ka kantigo magsalbar ku imo nga sarili, haron. O, kundi, nagatuon, o may pwede man nga haon una. Tao makaron nga panyempo kon pila ro edad it mga inunga naton nga antigo magtug-on. Ako, aminado, mat-ang kato hay grade 1. No, grade 1, nga antiguhan eon ako magtug-on. Ay, makaron abi, puro ML. Ngani sa mga ginikanan nga nagapamati, bisan nakakaangat-angat sa kabuhi, traininga inyo nga mga unga it responsibilidad nga insakto. Alas 6:23, ay, dali eang gid, ay, nano pagka-training mo kon nagagnat ka? Ano, mataas imong agnat, nalisdan ka maginhawa, nadugaan ka pa't panabor, ag barado pa ro imong ilong. Maeuya ag nagapaeanakit ro imo nga eawas. Senyales tanan da ag simptomas it trangkaso nga daea it virus. Pero indi magpakueba, relax. Mag-D3 Bio. Panuboon rong viral ag bacterial load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Ambay ni Kasimanwang Lisel, kanamiton gid da hayos, pirmi among suga, nanong hayos man? Basi mayos? Di ba? O, kaeabanan ko aton nga mga inunga makaron, aki, kundi man tanan, kaeabanan kitang ginikanan, guilty man. Pasalubungan ta pirmi kon mag-uli kita aton nga mga inunga it mga processed foods. Soft drinks, guilty beyond reasonable doubt. Tubag masakit hay nagdrama eon dayon. Noy! Bakit ito ang isinukli mo sa aking paglilingkod? Sapagkat ang lahat ng mga bagay po'y paniniwalaan natin, lalo pa yung mga nasusulat. Mariones de Garapones, oh. Prangkahan. Prangkahan. Pag-asa ng bayan. Ay, dali eang gid, alas 6:25 aton karon nga oras. Standby sa mga natipon nga mga balita ni Kasimanwang Jenelyn Gano. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jenelyn, happy Tuesday, nano balita? Kas Malbert, para sa aton nga inisyal nga balitaan, ninahan rong sangka motorista matapos raya nga bumangga sa paliko nga SUV sa may bahin it New Busuanga, Kalibo kahapon. Ag nasayuran, no, nga rong motorista hay sangka 33 anyos, samtang 66 anyos mata rong driver it raya karon nga SUV, ag pareho nga residente it nasambitan nga lugar. Ag suno sa imbestigasyon it aton karon nga Kalibo Municipal Police Station, hay nag-overtake rong raya karon nga motorista, ag uwa ngani na nakamapan-uhi rong raya karon nga paliko nga SUV. Ag depensa man it raya karon nga driver, hay nag-signal light man kuno imaw ra, pero madasig gid rong raya karon nga pagmanehar it raya karon nga motorista, rason nga raya hay magbanggaan. Ag bangod kara hay ninasasiki rong haangkon it raya karon nga motorista, ag ginkamayad nga daw-on sa ospital para sa nagakaigo kara nga pagbuong. Samtang nga recorded sa aton karon nga Kalibo Municipal Police Station rong raya karon nga natabo nga aksidente para sa nagakaigo nga disposisyon, Kas Malbert. Kumusta? Na-impound na nga mga behikulo? Rong motor, Kas Malbert. Motor lang, no? Ay, kon amat may mga rason man abi nga nasubrahan it dasig sa isa ka lugar ay antigo ang mag-drive, indi ka antigo magtan-aw kon anano ro mga populated area. Oh, haron ta ro realidad. Sige, dugang pang balita, Kasimanwang Jenelyn, pangatsing pa ako, sorry gid. Samtang nag-angkon man it bukoe sa uwo ag nagbatyag it panakit sa lawas rong raya karon nga driver ag sambato nga pahinante it sangka dump truck kara. Matapos ngani nga tumumba sa may bahin it National Highway nga sakop it Barangay Estancia, Kalibo, pasado alas 12 it pang-orason kahapon. Ag suno ngani sa raya karon nga sambato, no, nga pahinante it raya karon nga truck nga maswerte ngani nga uwa maninahan, Kas Malbert. Hay halin sanda ra sa banwa it Banga, ag paagto ngani kunta sa direksyon, no, it Kalibo. Ag pag-abot ngani una karon sa lugar, hay may nagturo kanda nga idkato ngani kuno banda sanda ra maga-deliver it anda karon nga mga baligya ngara, no, nga mga construction supply. Hay nag-U-turn sanda ra kung sa siin hay sa anda karon nga pagliko hay sumaylo sa pihak nga parte it raya karon nga truck rong mga semento, rason nga raya hay tumumba sa karsada, Kasama Albert. Wasak ngani rong windshield sa unahan nga parte it raya karon nga truck, samtang nagkahungog mat-a rong raya karon nga karga nga semento, ag kapin sa 100 ka mga kabilya ngara, Kasama Albert. Ag ginpangdaea ngani sa ospital rong raya karon nga driver ag pahinante matapos rong raya karon nga aksidente, samtang agi man nga ginpangsaylo it sa raya karon nga sambato nga truck rong mga karga kara, no. Ag ginhimos rong mga basag ngara nga salamin nga nagapta sa karsada, Kasama Albert, ag wa man ngani sanda ra nagpa-record sa aton karon nga Kalibo Municipal Police Station. Okay. Luces man to sa part it andang busing, no? Aksidente abi, nano ra problema kon amat ngara sa mga pila man naton ka mga drivers, no? May, basta ngani aki may mga nagagina-deliver ngara, no? Mag-hazard, mag-alerto sa mga saeakyan nga posibleng makasubeang or even mga nagasunod, para nga indi man mabutang sa aeang-aeang. Ipasayod mo gid eagi nga, "Oho, ako hay isaeang ka behikulo, loaded ako it karga, indi anay kamo sagi dilinukot kakon." Iba man abi ngara drivers naton, mga dungoe man. Di ba? Makita eon gid klaro kon amat nga nasa state of adjustment ro isaeang ka, butang ta, truck. Una man magsilinunod sa buli. Ano ngani kato abi pagkaplastar? Taw-i man abi ninyo it tsansa anay nga makaplastar o makabalik sa linya ro isaeang ka saeakyan nga naga-hazard man, nagaampo man. O, di ba? Bukon it paindis-indis. Kon mauron man lang nga pirmi it agadali atong rason. Kay kaibanan sa mga nakilala ko, hay tanan hagos nagadali. Oo. Indi ta naton pagtaw-a tsansa ro iba ngato sa unahan o sa likod nga makaplastar man anay para indi kita makadisgrasya, iki mga tawo man da. Sige. O, dugang pa nga balita pa gid, kon may una, larga. Samtang sa aton pa gid nga dugang nga report hay ap-at ka mga inunga rong gindaea it aton karon nga mga kapulisan iya karon sa Kalibo PNP. Hay nadakpan na sanda, Kasama Albert, sa curfew. Ag tatlo ngani kanda kara rong 15 anyos, ag sambato rong 18 anyos, ag daywa kara ro bayi, ag daywa man rong lalaki. Ag sanda ra hay mga residente it banwa it Makato, sa Buluang, sa New Buswang, ag sa Tigayon. Mga alas 2 it aga-aga ra sanda nakit-an niya, Kasama Albert, nga gabinaktas ngani sa may bahin it Purok 6, Laserna ngara, Kasama Albert. Ag nasayuran nga magjowa rong raya karon nga ap-at. Ag partner-partner gid ngani sanda ra, Kasama Albert, it winarang kay ina nga aga-aga, ag rusugid ngani nanda kara. Hay nagapiso wifi kuno sanda sa anda kara nga barkada una sa lugar. Ngani sa makaron, Kasama Albert, hay ginahuwat lang do anda kara nga mga ginikanan para nga buon sanda iya sa aton kara nga istasyon it kapulisan, Kasama Albert. May na ako karon nasayran nga bukon ta nagapiso wifi, kundi may plano nga takawon dong piso wifi. Karon ta rong realidad. Taga siin ngani to? Taga Makato, Sambilog? Oo, taga Makato, Sambato, taga Buluang, taga New Buswang, ag taga Tigayon. Hay mga maeayo ro iba, Kasama Albert. Hambal ko ngani kaina, oo, indi man tanan nga mga pagtiis sa kabuhi hay kalisdanan. Pero sa karon, gin-mention ko kaina, pagbaktas it mga estudyante pakadto sa eskwelahan, hay anda ta nabaktas matuod, pero iba ta ra anda nga pamanaw. Ba, kanami pamatian. Ka-cute-cute pamatian, ano, magjowa? Oo. Pinangpitik ko dunggan ninyo. Antigo kamo mag-obra it assignment ninyo? Antigo kamo magpangaba it inyo nga mga naog? Oh, sige. Bahala na mga pulis naton karon, importante hay gina-implement, ginapatuman rong curfew, kasimanwang Jenelyn. Sige, larga, mula kon may una pa gid. So, raya ro aton nga mga hatipon, no, nga report magaling iya karon sa aton nga area of responsibility. Sa K-Patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoon pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM, Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:32 aton nga oras. Prangkahan. Prangkahan. Thank you so much, kasimanwang Jenelyn Ganot, sa inisyal nga mga balita. Magjowa. Wa ngani gapabugae si Kasimanwang Vince imahi nga grade 6 pa eon kuno imaw, may nobya eon imaw. Sin-o rato? Basi may Vienna sausage kara nga mabutang sa eang-aga. Ako man, grade 1, antigo ako magtug-on, grade 6, may nobya eot ang toy. Kita mo gid mga abilidad man niya raw, no? Ay, siyempre, iba ro panahon kato, wa kita hagos it iba nga mga nagaagaw sa atensyon ta. Ngani sa mga mura naton nga pang-idaron, basta tubuan eon it buot nga ginatawag, nakatutok atensyon ta pagpanglimpyo't baeay, sag-ob, bus-ak kahoy, gihit anwang. O, kon makalugar man sa mga amusement nga ginatawag, lipay ka eot-ing kato sa mga panahon nga may piyesta sa aton nga mga barangay, makakita ka it libre nga sine, no? Libot-libot. O, indunang gabii sa plaza, may libre nga pasine. Tapos manupod rayon kon ano andang produkto abi mana, halimbawa, ngirit-ngirit, kasunod man kato mga ginikanan. Panupuran kamo it sabon. Di ngani Milo, Ovaltine. Di ba kanami ko pangabuhi kato, makaron puro lang gadget. Alas 6:34 aton karon nga oras, standby baga, istoryahan ta dugang pa gid ron, manumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders pangabay, hugat-hugat sa kamo runa. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Hanap mo ba ay pagkain na mura at masarap pa? ZHK Positive Peak. Ang pinakasikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Ang hina ng katawan ko. Palagi po akong naku-confine kasi ang taas ng blood pressure ko noon. Tatlong beses na ako naatake. Kahit umiinom ng maintenance, naatake pa rin. 230 over 180. Ang daming changes. Pag lumalabas ako, ang sabi daw nila, kung kailan daw tumanda, eh, lalong gumanda. Oh, di ba? Talaga lang. Amazing. Amazing! Okay po, dahil po ba yan saan? Sa Rice Coffee! Punta na sa mga suking botika. Breaking news! It's AirAsia Piso Sale. Pwede ka ron makaron makabuoe it flight from as low as 1 peso, one way nga pamasahe. Paagto sa Caticlan, Puerto Princesa, Tagbilaran, Tokyo, Seoul, Hong Kong ag maabo pa. Mag-book ron via AirAsia Move app. Booking period is from February 15 to February 23, 2025. Travel period is from July 1, 2025 to June 15, 2026. CAB approval number 0091 01-30 series of 2025. Come and visit us at Unitop Kalibo. We sell appliances, hardware materials, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, furniture, supermarket groceries, school supplies, cosmetics, lingerie, office supplies, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sibakin ang korupsyon! Sibakin ang katiwalian nang sumagana naman ang bayan! Sibak Party List, 93 sa balota! Political advertisement paid for by Friends of Sibak Party List. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alaga ang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagom pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Breaking news! It's AirAsia Piso Sale! Pwede ka ron makaron makabuoe it flight from as low as 1 peso, one way nga pamasahe. Paagto sa Caticlan, Puerto Princesa, Tagbilaran, Tokyo, Seoul, Hong Kong ag maabo pa. Mag-book ron via AirAsia Move app. Booking period is from February 15 to February 23, 2025. Travel period is from July 1, 2025 to June 15, 2026. CAB approval number 0091-01-30, series of 2025. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang galing ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akong blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akong ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 6:44 na sa agahon. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Balik kita, mga kasimanwa, sa pinaligon nga minutos it aton ngara nga pag-ililiba sa Martes nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa uman, happy, happy birthday kay kasimanwang Kensley Ann. Okay, mapahaom kuno imaw it ilabas. Lechon manok with spicy sauce. Bahala ka una, usuyan ka namon ni. Sige, enjoy mo ri imo nga birthday, pati imo nga birth certificate. O, atensyon anay sa tanan naton nga mga tagpamati, sa mga bag-ong bugtaw, sa mga nagapupamahaw rina, ha, bago mag-report sa opisina, indi magkalipat mag-DTX 500, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. It's because rong DTX 500 ro makabulig sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxin halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500, mga kasimanwa, gina-endorso ta gid. It's because raya ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorption capacity value. Raya gid ro aton nga pinaka-power antioxidant. Raya rong responsable sa pagsilhig or pag-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man ag kabangdanan it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ta gid nga maghubag ro aton nga atay, mga kasimanwa. Dapat indi. Mag-DTX 500 kita adlaw-adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakal sa mga butika. ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 6:48. Ay, by the way, standby sa masunod nga block time program. May mga messages pa kamo runa gusto ninyong iamot, ibutang sa aton nga live stream, ha. Don't worry, be happy. Sa tanan, by the way, nga mga members it Sitchon family, no, sa may area it Lezo. Sitchon Poultry Supply, good morning, ha. Sa mga members man it Cuatres, Cuares family, Cuadernal family, good morning. Cerezo family, good morning man. Nalilipatan ko akong barkada ngara kay sa may area it Malinao pa gid. Ay, kay Madam Che Reynaldo. Arocha Reynaldo, tama ba? Nagabaliskad. Mga members it Guardians Brotherhood, no? International, kahaba bi ro pangaean. Indi ko ma-memorize. Kay partner, nayang kay Sir kuan, no, Insauriga. O, sige, thank you gid, sir. O, kita galing ta hinduna kon may kahigayunan. Zabiaga family, Zubiaga family, good morning. So, kaina kay partner Dindo Biray and family sa mga taga Purok 4, sila Sir na, as always, good morning. Thank you so much sa pagpamati, ha? O, sin-o ngani ra sambilog man ngara sa may area it Numancia, dali eang gid linglingon ko baga basi magsunggod. O, hara ho, sin-o gani ra? Dali eang gid, nalipat ako, ay, no? Ha? Sa area it Bulwang Numancia. Pa-chat lang abi uman, ay kay basi kon magsunggod ra to. Ha, kay paring Rowen Tolentino. Baw! Rowen Tolentino sa may area it naya nga Numancia. Good morning. Prangkahan. Prangkahan. Pirmi kuno na, baskog kuno na magpaandar it radyo na, Energy FM gid, baw saeamat nga abo, ha. Anong purok di karon don? Sige, basta sa may area it Bulwang Numancia. Oy, alas 6:50 aton karon nga oras, ginakasubo ko gid anay, mga kasimanwa, ha. Dikara lang anay hasta aton nga pag-ililiba. Part 1 pa lang man da it palatuntunan ta. Prangkahan. Prangkahan. Butang na kamo dugang ninyo nga mga pa-shout out sa ibalikan ta man hinduna ron pagkatapos block time program ngani. Pangabay, palihog, palihog, pangabay. Hueat, hueat kamo runa. Working is fun.